Элча тӀехӀиттина хила долуш долу малайкаша, оцу бакъахьа долуш долниг диканиг дӀаяздеш ду, хьарса агӀо долуш долниг вониг дӀаяздеш ду. АллахӀ Дала вайх бина хила болуш болу къинхетамна, оцу бакъахьа агӀо долуш долниг эмар дина хӀокху агӀо долуш долчунна. ХӀара хьалхара динах. Цо 6 сахьтехь аьлла, и вонаш, и стаг дохковер вац те аьлла, цо цхьа къа дичи, и дохковер вац те, цо тоба дийр дац те бохуш, дӀа ца яздойш латтадо аьлла, иза Дала вайх бина къинхетам бу, цундела. Ига ледарло яллехь сих дохковаьлла, АллахӀ Деле гечдар дехар, тоба дар, иза вай дехар ду. مكفرات الكبائر. Даккхий къинош дӀадохуш хила долуш долу белхаш. Уьзуш уггаре хьалха царна, уггаре хьалха юьххьа дерг хӀун ду? التوبة الصادقة. Бакъала доггах ахь дина хила долуш долу тоба ду-кх. Уггаре хьалха хӀун дан деза ахь, и даккхий къинош АллахӀ Дала хьайн гечдала ахь, доггах цӀена хила долуш долу тоба дан деза-кх ахь. Деле хьайн гечдар деха деза-кх ахь. الندم على ارتكاب الذنب. Ахь и дина хила долуш долу и къа, и дарна дохковала веза хьо. والنية الصادقة مع الله تعالى, АллахӀ Делаца цӀена ният хила деза хьан, بعدم الرجوع إلى الذنب. И къа юха дийр ма дац аса аьлла, цӀена ният хила деза хьан. ومن تاب توبة صادقة, доггах тоба динарг мила валахь, تاب الله عليه ولو من الشرك. Цо ширк динехь а, АллахӀ Делаца декъашхо баьххехь, хӀетте а цо доггах тоба динехь а, АллахӀ Дала гечдийр долуш ду цунна. Иштта тоба ду иза, مشتملة على الشروط, шен бехкамаш санна хила долуш долу и бехкамаш дуьйцур ду вай. فإن الله يتوب عليه جل وعلا. Везий сийлахь волуш волу АллахӀ Дала, и тобан бехкамаш бу, и бехкамаш ларбеш цо тоба дичхьана, цо ширк динехь а, и дохковаьлла, АллахӀ Дала гечдийр ду цунна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: قل, хӀай Мухьаммад, ахь дӀаалалахь: يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم, ай сан лайш, ай шуьгара къамел дӀакхайкхаде ахьа, ай сан лайш, боху тӀаккха АллахӀ Дала вайга. Шайн догӀмашна зен дина хила болуш болу, шайгара къинош дийлина хила болуш болу шен лайш. لا تقنطوا من رحمة الله, шен къинхетамах дог ма диллалаш. Шаьш хӀуъа къа динехь, шаьш мел даккхий къинош динехь а, шен къинхетамах дог ма диллалаш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Баккъала а ша дерриге къинош гечдеш ву шуна. Делан къинхетам боккха бу, вай бусалба вежарий, вайга хӀуъа даьлча а АллахӀ Дала шен къинхетамах дог ма дилла боху вайга. Делан омра, АллахӀ Делан омра деш ву вайга шен къинхетамах дог ма дилла аьлла. Цундела вай декхар хӀун ду? АллахӀ Деле гечдар дехар, тоба дар, дохкодовлар ду-кх. Массо а эцу тафсир деш хила болуш болу Ӏеламнаха массеран барт хилла кху аятангахь хьехош берш тоба деш берш бу аьлла. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь а: التوبة تهدم ما كان قبلها. Ахь доггах тоба динехь, цул хьалха хьоьгара дийлина хила долуш долу къинош, уьш дерриш а оцу тобано дӀадохуш ду хьуна боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта цуьнан маьӀнангахь долуш долу кхин а хьадисаш: التوبة تجب ما كان قبلها. Иза маьӀнангахь ду, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь боху: ахь доггах дина хила долуш долу тобано цул хьалха ахь дина хила долуш долу къинош дерриге а дӀадохуш ду аьлла. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин а хьадисангахь боху: التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Доггах цӀена тоба дина хила волуш верг къа ца дина санна ву иза аьлла. АллахӀ Дала и къинош цуьнан гечдарца а, оцу къиношах паргӀат ву иза, маьрша ву иза аьлла. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала боху вайга, бусалба вежарий: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. ХӀай ийман диллина нах! ХӀай ийман диллина хила болуш болу шен лайш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, массо а къиношна тоба дан шайна тӀедерзалаш. Нагахь санна аша баккъалла хила долуш долу тоба дахь, шу декъала хир ду шуна аьлла сийлахь волчу АллахӀ Дала. Тоба дина хила болуш болу нах, уьш кхана долчу къематдийнахь декъала хирг хилар, ша шен къинхетам бирг хилар билгалдаьккхина сийлахь волчу АллахӀ Дала. И тоба даран бехкамаш, тоба муха дан деза олий, хеттарш до. Цундела и тобан бехкамаш хилчхьана, и тоба хьуний, хьан Даллий юккъехь ду и тоба. Хьо волчуьнга, хьайна цхьа а новкъарло йен йоцчуьнга а ваьлла, йистах а ваьлла, я хьайна тӀехула догӀу тоьхна цхьанна чу а ваьлла, аса хьан ламаз ес хьан цӀанвайна, аса АллахӀ Дела хьалха хьеставалар ду тоба дар. Я АллахӀ Дела, хӀара къинош дийлина соьгара. Я АллахӀ Дела, хӀинцачул тӀаьхьа къинош сайгара ца дийлийта, сайна тӀелеце ас, я АллахӀ Дела, хӀара дина долуш долу къинош, сан ледарло бахьана долуш ас дина долуш долу къинош, аша дечу йохарх реза со я вац со, я АллахӀ Дела, сан ийман гӀийла хилар бахьана долуш, со Ӏехавалар бахьана долуш хӀара къинош соьгара дийлина. ХӀинцачул тӀаьхьа ас аша дуьйлуьйтур дац сайгара, со дохко ваьлла, со юха а ваьлла, суна гечдахьара ахь, соьх къинхетам бахьара ахь, хьо гечдеш верг вара, къинхетам беш верг вара хьо, сан тоба къобалдахьара ахь, тоба къобалдеш верг вара хьо, я АллахӀ бохуш, АллахӀ Деле ши куьг а айбина велхар и ду тоба. Цундела, цуьнан бехкамаш хӀун бу аьлча, хьалхарниг бехкам хӀун бу тоба даре? الندم على الماضي. Ахь летина хила долуш долу къинош дохко вуьйлуш хилар. Дохко вийлар. ШолгӀаниг, إقلاعه منها. Эцу къиношех хьо вухавалар. И къа деш волуш, эцу къах тоба дан бахарх, кхачо ца хуьлу цунах. Хьалха эцу къах дӀакъаста везаш ву хьо. ХӀунда къаста везаш ву хьо? Муха къаста везаш ву хьо аьлча, цхьаммо кхерина къаста везаш вац хьо цунах. Я хьайн могушалла дӀаяьлла къаста везаш вац хьо, хьайн могушалла елхьара, хьайн ка даьлча дийр долуш. Я хьан киснахь аьтто ца хиллера аьлла, эцу къах юхаваьлла хила везаш вац хьо. Эцу къах юхавалар خوفا من الله, АллахӀ Делах кхера юхаваьлла хила везаш ву-кх оцу къах. Цундела чӀогӀа а коьрта хӀума ду иза.